құрметті Арике каналының көрермендері, қалайсыздар? Достар, бүгін бізде өте эксклюзивті видео. Бүгін мен қасымда Дука, и біз қазір Бурабайдамыз. Короче, достар, бүгінгі видеода Дука екеуміз 24 сағат мына бір палаткамен, қан алыш? Мына бір палаткамен Дука екеуміз осы орманда 24 сағат өмір сүретін боламыз. Ендеше, дәл қазір каналға тіркеп лайк басып қойыңыздар, ендеше біз видеоны бастаймыз. Дайынсың ба? Қорқып тұрмын. Қорқпа, брат. Айым жоқ па? Бізде примерно 24 сағат бар, сондықтан кеттік. Полюбил тебя невозможно. Я бы подарил одну из планет. Мы улетали аж мурашки по коже. Я бы прокатил тебя, но не. Я бы полюбил тебя невозможно. Я бы подарил одну из планет. Мы улетали аж мурашки. Кидаем остров, улетаем в космос. Рано или поздно, сегодня можно все. Мысли вслух, аппетит растет. Мы с ней улетали за мой счет. Я не знал, то ли это ночь, то ли это день. Залипал у него, но был... Так, достар, біз аман-есен Бурабайға жеттік. Менің қасымда достарым Дука, Файер және де Мэфл. И бізде бүгін Файер мен Мэфл бізде жалпы айтқанда оператор болады. Ал біз Дука екеуміз жалпы выживание. Бұл екі операторда тамақ барлығы болады. Ал бізде бір ғана палатка. Короче, достар, біз мінекей палаткеге жайғасып алдық. Қазір бізде операторлардың қарны ашып кеткен екен. Қазір операторлар тамақ алып келді. Енді бізбен де бөлісіп, өйткені дала енді салқын. Біз қазір ужина есік жауып отыр. Негізінен салқын. Просто мына қазір есік жабайық десек, мына камера сыймай қалып отыр. А так осылай әдемілеп жайғасып алдық. Жанымыздың бәрі орман, қайда қарасаң да. Қазір енді бізбен мінекей тамағын бөлісіп отыр. Қазір біз осыларды ішіп алып, ары қарай енді налар машинаға кетеді, ал біз осы жерде Дука екеуміз ғана видео түсіруіміз қажет болады. Бірақ қарап тұрады бұлар. Кетіп қалса қорқам мен? Қорқпа, брат, жынсың ба? Құржа? Не, пышағың жоқ. Пышақты да алмағанбыз ғой. Короче, достар, мына жақта бізде уже дала салқындап жатыр және де қараңғы батып жатыр, уже кеш болады. Ал біз мынандай фонариктің арқасында қазір іштегі ситуацияны түсіретін боламыз. Мінекей біздің ситуация. Сен іш бар ғой? Иә. В общем, охотничий. Охотничий, да. Ой, я. Да, на. Давай, жи, Вернер. Кан, файр, жи. Посмотрим, Джиктер. Запах тут кончак. Давай, Кан, жи. Кан, Дука, давай. Ема, жаман. Камераға жақын жемеш, қоршасын. Адамдардың желаниясын қазір отыз видео көрік. К
Короче, достар, біздің операторлар машинаға қарай бара жатыр. Давайте, джеги. Ал. Азанда кеңдере мақ ма? Ал, бір кетеді, 5 тема келе бөріндір, алтта ма? Бұлдан тұрғанда келеміз ғой. Давай, давай. Ал, біз мында тұқ екеміз енді түнеміз керек. Ема, уже кеш батып атыр. Дала салқын. Жосқа отыр. Е, дуға уже ұйықтайын деп отырмын ғой. База жоқ. Аңғарсыңдаршы. Е, мынау енді патолог енді. Так, біздің операторлар ар жақта уже кетіп баратыр. Сіздерге көріне ма білмеймін. Кетіп баратыр. Қой енді біз ұйықтайық. Есігін жабайық. Ал, короче, достар, бізде уже түн болып жатыр. Мінекей, вспышканың арқасында ғана жарық қылып отырық. Қазір уже дуковай ұйықтап жатыр. Енді қайырлы түн. Бұйыртса, азанда көрсетін боламыз. Егер бәрі нормально болып жатса, енді сілікат тоңып жатса, енді машина барамыз, енді білмеймін енді. Уже кеш болды бізде. Қой, бізде ұйқы, қайырлы түн. Короче, достар, что-то мен тым андай ұйықтай алмай жатырмын ше. Мына салқын болып отыр, слишком қатты салқын болып отыр. Енді походу енді сіздер ренжімейсіз деген ойдамыз, сондықтан біз лучше машинаға қайтайық. Еп, Дука. Мен ана камераға түсіре беру ше бәрін. Қиын. Дука. Ей, кетіп жүрші, машинаға барып жата берейік. Забей. Ей, жүрші, брат. Жайдым жатым. Е, мен ұйықтай алмай жатырмын, мен тоңып кеттім уже. Кетті. Қой, Дука, жүрші. Мен, короче, кеттім, машинаға кеттім. Салқын екен, капец салқын. Брат, саған ша, көтіне ызы өтіп бір. Дука, натуре айтып отырмын, жүресеш, кеттік, жүріп болды. Заби. Е, видеосы құрсын, денсаулық керек. Жүрші, брат. Кеттік, мейтік болсын, Дуканы ояттық, вообще. Камераны өшіттіп. Е, брат, ана көтіне ызы өтіп отырмын, айтайын, натуре саған ша. Уж шыдайма кеттім. Ема, қатты салқын болатыр, натуре. Жүр. Фонарик көрсетіп жеп отыр. Қой, қайтайық бізде машинаға, достар. Білім. Қатқап па? Әжіп жүр ұйықтадың ғой. Ұйықтадың ба өзі? Жоқ, ұйықтаймадым деймін мен. Қараш, 3 сағат па өтті примерно болды. Жетер осы. Білмеймін. Ей, жүрш кеттік. Байла, брат. Короче, достар, бізде, походу, осымен видео аяқталды деп ойлаймыз. Өйткені, слишком қатты тоңып кетті, өкінішке орай, біз бұл челленджді орындай алмадық. Короче, бізде уже таң ба, уже білмеймін, түн болып жатыр. Дала прям қатты тас қараңғы болып кеткен. Но біз все-таки шықтық. Ема, дым көрмейтін, аңғарандар. Ема, дым көрмейтін. Мынау дым көрмейтін, мәссаған аңғарандар. Даланың аңғарандар. Ема. Ема, брат, қорыныштығы капец. Брат, жүр кеттік, машинаға барайық. Шо, паркін жинаймыз, сонымен біз үйге қайттық. Короче, машинаға жеттік. Кішкене ұйқылап көрдік, но все-таки өте қатты қиын болды. Жігіттер күтіп алды. Сағатты көрсетші кен? Сағат. Таңым үш жарым, 5:17 дейді ғой. 6 деп ойлап жүрмін. Сағат 5:17. Енді өкінішке орай орындай алмадық, короче. Қатты Я, достар, осылайша біздің видеомыз өз мәресіне келіп жетті. Достармен бірге алдағы уақытта рыбалкаға барып 24 сағаттық видео түсіру ойда бар. Егер де сізге осы контент ұнайтын болса, онда міндетті түрде комментарияға рыбалкадегі видеоны күтем деп жазып кетіңіздер. Сонымен қатар осы видео сіздерге ұнаған болса, міндетті түрде каналға тіркеліп, лайктарыңызды аямай басып, жақсы-жақсы комментарияларды жазуды ұмытпаңыздар. Сіздермен бірге болған Арике, Дука, Fire және де Maple. Келесі видеоларда кездескенше.